Siyot olode emotional aro romantic gandoi milegune siyot homor page page najodon. Ami ajole Chakma cultural program thoi pari, emotional, romantic gandoi naji paron, ama dol ridi sudum sanskritiyan baji thobatte. Hintu tumi bege dikko mul ei bojoro Huluksuri Dharmapur Arunachal Saglat ekkan kothin sibor dan oyede atto 9 tarik October mas siyanore. Se porendi olode 14 tarigot Lohidot tumi ekkan dikko mul. Goda social media viral oye. Yanye program viral no oye hinguri. Te binye madan opening ceremony-t olode Huluksuri bhante mujungot milegune najodon ikko Buddho gandoi. Bille olode cultural program ragiyon, siyot olode emotional aro romantic gandoi milegune siyot homor page page najodon. Jidukkun se holabot icchon, sigune olode tara bekkune hijek katton, jogar patton, sunode degode sini ekkore osringkola. Social media-t olode puro viral oi jalloi, te ibot olode manuchchun ikke online-e birud gotton, dibak oye. Hiye honde gom oye, hiye honde bojong oye. Ecche ami ei video bo sebong, yanye cultural program to na gom na bojong. Video bo suru guribar age mui bo disclaimer dibar sem, mui ibot olode gyan dibatte no ejong. Ei video bo olode tumi mone guribade awareness otte, jene ami Changmaun ami real Buddhism an hobor pei para. Bege hobor pei kothin sibor danor somoy bo olode ikko pobitro, shanti, otaliyo bhokti, shraddha aro punyo hajjo guribar somoy. Iben o sotto, hoyek bojorottun dhuri dhuri tumiyo observe goror mul kothin sibor danot gele, iben muiyo observe gorong. Ei kothin sibor danor somoyot otirikto hor peibai ba hor no peye gurinei pabor bojongor iben hom. Bana ei polat cultural dance oyede siyen noi. Ei agettun dhuri dhuri otirikto osringkola dega jar Bono Biharot ho, Parbitto Hiyongot ho. Bej gurinei 14-15 bojorottun dhuri dhuri adoro puri bujocche ei rugor gabucche gaburi lokkunore tara soritrogani olode bilkul gom dega no jai ei kothin sibor dano somoyot. Mizoram, Tripura, Bangladesh-o Changmauno bissoy do hoi no parim, idu Arunachalot olode iyen perai common oi jalloi. Iben olode dangor concern future generation-otte aro Buddho dhormoganotte. Bekkun noi, hintu besibak olode gabucche gaburigun, tara do gorottun nigilonde bap-maunore hoi hai, mui bile kothin sibor danot jangor gurinei. Hintu tara pure intention-e kothin sibor danot no jan, pure intention-e tara punyo hajjo guribatte no jan. Girlfriend, boyfriend doi redot olode jora jora guri than, rongo tamaja, tineng palang olode dega jan. Te enne cultural somoyot bor borune juar paron, jol goron, ado sabor mari don. Aro olode carelessly gurinei behave-o gotte dega jai. Jiban olode recently Huluksurit dega ji. Siyot olode manuchchun jogar patton, hijek katton, ado tali mari didon, najodonde ei sigunore. Totally peaceful environment-o siyot olode ekko distraction gurinei side guri don. Totally osringkola ibot olode dega ji. Mui mone mone babonge ami Changma Buddhist-un jelloi hudu. Ama Buddho dhormoan jalloi hudu. Ami dikko mul Huluksurit siyot olode bille cultural program don. Se porendi olode 14 tarigot Lohidot tumi ekkan dikko mul dangor ekkan Pabarana Maha Utsav Guru Pujo gurinei ibere hon. Sibot olode ajara ajiri manuj oyon. No doubt, enne program gorana dorkar. Idu Khamti Buddhist-un doi Changma Buddhist-un collaborate gurinei je program-an gocchon, senne program aro bobissodot o gorana dorkar. Hitte olode ekkan gom relation tara loi thai para. Tara hanjaba guri agi jokke, tarayo Buddhist, amiyo Buddhist, balokkani olode jinijot amar similarities dega jai. Je cultural program tumi olode sibot bille dikko, sibenit olode tumi balukkun manuje siyot emotional romantic gandoi najode dega jiye. Siyen olode totally inappropriate, aro siyen olode soba no de guri hom. Iben olode Buddho dhamman nei, Buddho dhamman olode peaceful dhamma, Buddho dhamman olode symbol of peace, happiness ar compassion hon. Amar iyen monot ragana dorkar, Kothin Sibor danan olode ekkan Dhamma utsob. Iyen mone hole jare jiyot paye guri no pare. Je hiyongot bhikkhu bhante borsobas no goron, ei se hiyongot do ei Kothin Sibor danan pele no pare. Aro Buddho iyeno hoye, danor moddhe sreshto dan olode Kothin Sibor danan. Senela olode uju mone, sroddha mone olode punyo hajjo gorana dorkar, ihokal porokalotte. Buddho olode clearly osto sil aro 10 silot hoye. Nassa, Gita, Vadita, Visuka, Dassana, Veramani, Sikkhapadam Samadiyami. Igano ortho olode mui najana, gan gana, gan sunana, aro entertainment purpose-otte show sanattun olode durot them. Ei sillo grohon gorongor ta orthoan olode. Ebo bohut siloban bhikkhu sromon aro otto silotte ye upasok upasika agon. Dega jai de yanye Kothin Sibor danot tara olode otto sil lonei hiyongot thandoi. Judiyo yanye program ole siloban bhikkhu songhoye judi se romantic emotional ganun sunile tara mon distract oi, sil bhangi jai oi, se por te olode pap oi. Karon olode siloban bhikkhu songho, sromon aro otto silat thiyeguno monani olode completely distraction oi, senellai olode tara silun bongo guri de para oi. Sene olode je cultural program an Kothin Sibor danot oye Huluksurit, sanye program bobissodot jene no oi para. Amar olode Buddhist country Thailand, Burma, Sri Lankattun iyeni hamakkai sigana dorkar age. Tara hinguri sidu Kothin Sibor dan pelan, seni ami ibot ekka guri ibot sei. Thailandot olode 95% Buddhist agon, Burmat olode 88% Buddhist agon, aro Sri Lankat olode 70% Buddhist agon. Mui e bishoye jodokkani research gocchong piyonge olode sidu Kothin Sibor dan ona pore Dhamma desona oi, meditation oi, se pore olode yanye punyo hajjo gurinei dinno hadan. Se porendi tara olode jokkani punyo hameyon, haman, siyeni olode tara moitri mone bek poran bolagunore se punyoan share goron, jene bek poran bolagune suge than para. Sene olode sidu Buddhism-an dol, dhoromoro aro thidubi gurinei age. Iyeno important, sanskritigan bajei tho puribo. Hintu mindfulness aro peaceful environment-o bidire entertainment anana siyen soba no de. Ami ajole Chakma cultural program thoi pari, emotional, romantic gan doi naji paron, ama dol ridi sudum sanskritiyan bajei thobatte. Hintu amar iyeni buja puribo, hubot, hokke, hudu iyeni larsar guribo. Example, ami cultural program thoi paride olode Biju Miloni utsobot. Hitte olode Biju Miloni somoyot olode nijo culture-an degana, najana, gana, ibeni olode ibot ami hulinei free gurinei ami dege paride. Hitte olode ibe ikko ama Changma dangor major festival. Ibere ami cultural festival of joy-o hoi pari. Kothin Sibor dano somoyot do gan gei pare. Janye amar famous singer Rubel da, te olode Kothin Sibor dano somoyot gan gai. Ta ganune olode manuchunore moitri, shanti, gyan olode utponno guri de, ar olode manuchunore jagruk gore. Ta ganun olode emotional, romantic noi. Ta ganun do olode Buddho dhormo gandoi aro bej gurinei connect guri pare. Ami Changmagun jinne Kothin Sibor dan sej obo, sinne rettot hi guri pari? Sinne olode moi jebe Dhamma discussion thoi pare, Anapana meditation sige pare, quiz competition thoi pare, Buddha teaching ugure, ar olode Buddha history gan olode natogondiyo dege pare. Moi jebe jigun olode quiz competition-ot ar olode natogot top than, sigunor olode prize-o di pare. Jiyanye sigon sigon Buddho murti, Buddho medal, Buddho photo, aro gom gom jiniso di pare. Yanye gorle Dhammagan hobor pebak, Dhammagan doi connected guriyo thebak, Dhamma bishoye tara aware obak, bej gurinei youth-tun. Sene judiyo ei pobitro Dhammagan rokken guri no parle, jadi madi upcoming generation, sigon sigon gurogune tara olode hissu hobor no pebak. Judi yanye cultural program thole, tara olode bhabibakke iyani Kothin Sibor dan, iyani normal o jebogoi, se por Kothin Sibor dan mane entertainment, entertainment, entertainment. Ei se dhoronor olode example set obo. Sene olode mor purano murottun hojoli thebo bhikkhu songhogunottun, aro olode goda Buddho Viharo Managing Committee toppettun, Judiyo Kothin Cibor Dan tole yanye cultural program bille no thobatte. Hitte olode yanye cultural program tole peaceful environment-uyo ekkere distraction oi. Te sibot nichchoi pap obo. Janye yong ei budli Dhamma discussion, ibot olode Anapana meditation, quiz competition, aro Buddha history, Buddha life-o bishoye natogo siyot dege paribo. Jigune olode topper than, sigunore olode reward-o di paribo. Jene olode mass participation goron para. To be honest, I am seriously concerned about the future generation. Hitte olode yanye cultural program ani judi mix up oi Buddhism an doi, definitely iyeni olode bobissodot jigun upcoming generation ebak, sigun olode gai gai adopt guribakkoi, tara babibakke iyeni normal. Yanye judi continue suli sele, sale sooner or later ama dhormoan barettun ene sej guri no dibak. Ama ignorance-o darai aro je carelessness age, ei se darai sej oi jebode. I repeat, ibot olode mui ama dol culture, sanskriti ano biruddhe noi. Mui olode biruddhe je ama peaceful dhammagan age. Ei se bidire ikke olode entertainment anodonde ei se biruddhe. Emotional, romantic gan doi olode nach gan gotton ei se biruddhe. Video bo judi gom lagede mukke oi hamakkai share guri do, jene manneyo hobor on tara. Lastly, iben ombe juju aro bekkunore patturuturu.